Malo mo tau te mau ai siafin ko tolu ni mavalu i tongani pe ko lau kolomo lau tapua ke update atu pe tau sanga ki ngawe pe mo ngai ni ako ya ko i tongani lava pe ki tau ne ona tau mata ko to ai tokola ki tau proklama ko ya ane siafika ko lo to pe ki update atu tau ngahi ngawe mo whakamahino atu ai tau ngahi proklama hai pa ko ia aku hange ko lau ko siafini o ku amana ki ulai wetu ai proklama akaneta ai i wautu ui pe ko proklama ko ia na ku lave ki ai ala no mata kabeli lan mata na amana ke fai i siafini o ku unuaki ki he tusi te kahau pe na lava te foki ane fiaf e tau whakahingoa whakapapirika e tau kau whafafonga ki he whare area ia o kunau me mipa mai pe o kunau poretaki ke nau hou mai ki he Paati ai kakai pe koe poate patoa ai kakai pe koe ia na lava ia ane fiaf pe ko fitala no atu hang koe lau na ia ngahi mea na e whakaatake maurea pe na ia ngahi mea na e whakatatari ko ngā ka motoki lave kia ke motoki mea mai pe kia ane e fiafi pa ko ia hange ko ki motolu koni na ke lava ma whainga maari e ke mo wakai ki he ngahi polokalama FAKA'OFA na whakako ane fiafi ko ia ko update atu e au ngahi mea ko ia ihe ahon lava ke tau mata katoa pe mo e titeila atu ngahi mea ko na e whakahoko pa ko ia mato aki fia lahi au pito whainga maari o lava ke mau ane nai na mapolokalama atu i he ulak polokalama ane nai e taha pe mo ke no tapu eluelu i he retio ko ia ofa ki tonga pe koe otumotuanga ofa hai neongo ku matalanoa kakulahi ai kakai kake nau nofo he poini kai hange o kunau hanga o maya e o tafa aki ke fefusi aki o kai fu ke tau mu ai ma polokalama mo ke nolo ko mao o talanoa homa ke i hoku va pe ko tui ka ko matalanoa he issue o ngai me na hoko hange ko tohitangi ko ia ko ke to ai me avare me he constitution de FONU ko fa ka ku e vai ke ho tatau mo yanga ko whakakaukau ia ake no lo pe ko uinga no haki ke fai hono talanoa i tau lave ko to e ka ko mea pango ku tuku ai poini ia mo tau mo ai ta whake hu ia kakai o hu mai talanoa ia me ake o ku ka ia ka kunga o talanoa ki he negativi ko omi pe mo poini ko o mai ke tau he ia kakai ku nau tau pehe to ia ngai whakaukau ia to matalang pa neongo e ku polokalama polokalama ke nolo ma polokalama ka tau feeling ia ki he taimu tau talanoa lele ai o omi talanoa ku tau sio he uhinga maari kake ngata he uhinga maari ka wei mo ni o nau o mai ai uhinga ai me mo oni pa ku tau ako ai tonu ke tau ako tau lau konga i pe ku pege ko ane na ia ka ko e fiafi ni e tau polokalama ko i e fiafi ni o ko i he ne iau i he polokalama whafo i tui pe whatau taha ke o atu a ngahi me ako ni ke tau sio kia he hange ko lau na tau whawha ko ngatahi pe he ngahi hingoa toku mai i he ngahi wahenga takita pe alu atu o au ki he whakai ku anga ko tau lava reo whataha a komiti mo kau whafonga me ngahi wahenga o ngā ue whataha i he whai momeniti SIAOSI ke mauai ai ola pe ko final decision ke o atu koe ane e fiafi e pa ko no SIAOSI ngā ia tau lava sio ki ai pe ko whaam ki tala no atu ai
ko taimi ko na alu ai e tau ngahi programa whakamama na e o atu whakataha ai e he poate ki he kakai o e whanua ke mo whakatokanga iangi. Oku ikai whakarei poloi ai programa whakamama ke whakafokifoki ai kakai ke nau mau ai ofa mo langa whanua. Na e ikai ke hanga e he poate ia o lei poloi tokua ko mea pe ai kau patoa ata kana nau whaka ata ke ave ke ngahi wahenga pe ko kakai o e whanua ke nau o mai honau loto ko hai e whafufonga mea tete nau tolu mihi ngahi wahenga takta lia te he pe ko ia whai ai whakamama pe i he taimta tau na e whai ai whakamatala ua pau ke tau takta te lere i he ene reini i gai hawhi paki pea e fusi pea moiafo fusi moiafo ke tau aluai pe ko ia na e whai ai ngahi fili chai koi whakamamafa o ngaui ko ni na e tōpe ia i wahenga tonga tapu o hui te ke whai haalu ki he ngahi otumotu ka na e iai pe pea mo ngahi whetu utaki pea mo ki nau tolu nau tataki pe tonga i longo mo ui bai ai ngahi otumotu pea ko ia na e ai e tau ngahi mea ko ni pea a tawa o mai koe ki ane po pe kofi e tala noa tua hanko wahenga ulaki loto pea wahenga ulaki o mai a wahenga uluaki i wahenga ua na e loto pe a kakai ke nau o mai a se misisika na nau loto pe ke omi a se misisika ka manatu i hange koe lau pau ke hau a se misisika ia ki he komiti pea mo e poate a kakai o ngā ue whakataha pea mo e kauwhafufunga ke nau palani mo fotutu ai palani whakaloku fua ki ngahi mea te nau o whakahoko i wharearea i he amanaki e nau whafufunga ai whanua o ai taupe he whafufunga ma ai kakai ki wharearea pako ia na i kai ke tari e se misika ia ki ne hao ko i whamatala whamumui taha loto pe ke whokeanga SIAOSI ke nau ngāue kau ka kene loto ia ke kau ai poate ai kakai pe ko kakai ko tuunga whatu tā maktaha ia ko a uke ai HOTAU whanua ko e whai e whafufonga ia hono loto pe o ona hange ko kōtini ke whai honau loto tae kau atu ai whakaamua mo loto o kakai nei makatu unga i hono fili ki nau tolu ki wharearea pea upe o tohi mai a se misika o ne whafufonga ai toinga o kōtim ke to o honau ngahi hingoa o ki nau tolu kotoa pe o kau i he kōtim mei he risi o ku omi e ngahi wahenga pe ko kakai ko ia ngahi wahenga ke o wana nau toi kau mai nau tolu ki he fili lakanga ko ia pe ko endorse ko ia ane po whapaplika a ki nau tolu i he ngahi wahenga takita ko ia na toi foki ai ki nehi kone unau kau i he poate unau memi pa mai whafufunga i kakai o wahenga oa o toi talano mo se misika pena toi whapapau i mai pe se misika i o mooni o ku ikai ke nau kau mai ki nau tolu ia ki he fili ko iai na hange ko lau whama ai pe HOTAU nima pe me he momeniti whaosi ko ia hango ko lau ko poate na talu pe e ne kamata whamama mo ne hanga whakawa matapa ke lava ke whaiha whetala noa aki to omore i polo ka lava ke whaiha hahumai ki ngāue whakataha o au ke momeniti whaosi ka ge na toi whairewa ai whekumi pe mo e whaasiosio ki hakakai te nau loto ke hokatu a ngāue ko ia o ku uhinga ki ai pe mahi no ia ku whaasi itua i whukia e se misika ko ia na nau mauai a sione whanua whai e whakatalanoa ki ai pe nau hanga endosi mai ke poate toi whakatanoa poate o mahi no tari lerei e se misi whanua
ai whakawhi koia, o hi koe wawe ai taimi, pia oku mahino pe, koe FILI malo e ua na e kawai a se misisika pia mo sione fonua, na i kuna pe se misisika, pia whika ua atu iai a sione fonua. Ko tu koe he taimini, ko whakasi itua i mairewa ai se misisika ai KAKAI, pia mo nau whikau atu ki he e tau ngahi polo kalama, mo tau tala noa, pia koia na mou mamata kotoa mairewa ane po, ki ono ento se sione fonua, ke ne hoko ia koe whawonga ma ai KAKAI, pe koe patoa foki koe Paati o tu motu wanga ofa ia, uhinga ia, ki he FILI whakapotopoto ai KAKAI, ki ha kau whafofonga, te nau hanga o tokanga, a e tau koloa, mo whalelelelei, a HOTAU pure anga. Oku ikai koe patoa, koe Paati, ai kau whafofonga, ko uhi ke nau alo tuku ai wharearea, ka nau hanga mai ki nau toru o purei, e kontrolo a KAKAI ki he mea koe te nau whai. He aia oku situ apitoia, me he mea koe o tau uhinga koe ki ai, koe patoa ia, koe Paati ai KAKAI, whakatemo ka alati ke nau hanga toka ngai, ai kau whafonga, e o ki wharearea ke whai whakarerei, aho nau whatongia ki he KAKAI oi fonua koia, o mau whakamaro lahi. Ki he waha taimi na e whai ai NGAUE'AKI pia mo koe e se misisika, pia mo waha taimi na ke mate aki ai e tau ngāwe, ka koe ni ko mau omi, ai tō taha koe ni ko ne loto lerei ke hoko atu e tau ngāwe, sione fonua, pe hange ko whamatala sione fonua, koe whare whaulao, na ni tō whau atu, ai ngāhi, ai ki lao o atu ki he hou eiki, pe na kai ke nau hanga e ki nau tolu o tari, ai ki lao ko ia, koe uhi, ko ki lao e lerei ki he whakalukufua o e fonua ka neongoia, ko tonga tapu ula ki ia ko SIAOSI vai lahi POHIVA, pia ko tonga tapu ua ko sione fonua. Hoko mai tonga tapu tolu, nai whai ai ki i whakataha, whakae potu ngāue ko tui, pia mo whenga a tewi tapalu, ke ne whetano aki pia mo ne taki lotu, ko uhi koe tuunga koe o iahe na e ki huu ki he tawhaki whaiwhekau, pia oku te kia i ke kiria mai ngahi tawhako ia ka kone osi whapapau i mai a ke entosi ia oku ne kau ia i he Paati ai KAKAI, pe ko ia oku unga mai kia i a SIAOSI POHIVA pe mohani ihi he, pia mo saia piu kala koe wha, hange ko e kulau, o si hanga pe e se misika o talamai whakapatonu, ko ki nau tolu i he kōtim ke to o nau ngahi hingoa. E pa koia o ku omiai a lele yufi ke ne hoko ko e whafufonga ia maatonga tapu wha. Pea hange ko e ku whamatala maalahi au pito, hono taki mai he kai ngā, ai toko tahani, pea whai he toko tahani a ene ngahi rea, mahino apito o kuiai ene visione, o kune hu mai moia ki he langa fonua, pe na ane ki lave i mai. Ai tau tuunga whaka ekonomika, pe mo i tau langa, ngā ue ki he pure anga, i he vave taha, pe mo ene whaka am, ki tau tā ai no koia, i si aina, i he vave taha, ko uia ke o te tau nofo, haisia pe te tau pōpula ho tau atamai, ko uhi, ko ngahi mo ua ki ngahi whanua mori. Pea koutu i kuiai a ngahi kaumua mo ngahi visione o ku huu mai aki e whikawha, pea ku mau whamalo atu ki ai i he visione ku hau moia ke whakalahi ke tau ngahi visione whakalukufua. Kai ke ngata ai ko whikanima na e tō mai meai a kanete tā ai lauti ko e tō taha ia ke ne whafonga maa whikanima. Kai toi uri la tai hataha, i he tuunga kuia akanete, pia moe poto i taukei, o kune iai, e tokon lahi apito ki he e tau ngāwe, pia moe tau langa whanua o ku amanake whai. Kai ke ngatai na tau wau ki whikaono, mahino apito whikaono, na e tautou whai ai talanoa, mahino apito moe. Mo kinau tolu koia i he komiti, o ku whapapau i be, e kau mai a Fane. I he weekend, na e
whakapapau I mea te nau tolu kamata ke tamte I Fane e ne telefoni pia I kai ke to e fuuloko fetu utaki pia moki nau tolu I he whenga atu na nau pehe o a pe ki aneafi ai whainga maria na nau oange ki a Fane ke omi hatari mantui ko Fane uka ki kauia I he kau whakafofonga ka ko os entos maia e kotim e kauia I he nau he nau kau kantiteiti ka ko uina e ke tauhanga rei polo I pe ta ofia I hani ihi ka na tau loto ke tuangi e whainga maria lahi taha ke mahino mo pau au pito ai tuunga mo lau maria oku iai ai taha kato ai pa ko ia na e FAUFAUA ke hongo fulupo taha I he whakamatala ai kau kantiteiti na nau fetu taki whakataha pe mo sea pe mo sekeritari I na whenga ke whapapau I pea na e tari e Fane e kai tene kau mai ia I tau komiti e aluia I he koatin pea koe stepu hoko koe ki ai na e whairewa whenga ka se ka saia na kula tapu poke ka saia koe ui kinihanga o awea na e reise hake hono hingoa I he whakataha oe po pulelulu pea kapau ea o atu ki ai talanoa whaampe tene tari whiawhia na holo mui foka saia pea me he FILI ko ngaka oange ai whalala ki a Fane tokua ko Fane ia e hau o hoko ko mea NGAUE'AKI tau tolu ai KAKAI tene whafofonga I ki tau tolu KAKAI ki whare area mea pango ia o ngari o ku tau e area ai kodim pea ku aloa Fane ia o whafofonga ia kodim kene campaign ma ai kotim ki whare area pe koe komiti pure ko ia kau whafofonga whare area sai na e kumi foki saia pe tama e saia ke whainga maari e ku ne nofo pe ko ngā ua ene ki no teria na whawhishi mene ngā ue pe a whehala ki kai lawa tā ene no pe a nai fu whapapa ia wito a ene uhinga mo ene poini pe a na kai to ia hataha e FILI pe mo Fane I wahe ono kako poastei ko ia na hanga rewa ai alu ke campaign kia poastei hange ko talanoa na os toto talanga I pe ia pe talanoa I he whakamama ai pe he kumawai waka na os talatu pe he poate ko poate ko niko fo sino tau ata ina ia I kai ke kau ia I ha whaahinga tawhaaki ko ne hau pe ana ke puke a loto KAKAI ke maumaruta pe whaai taha pe ke lava ngāue whakataha pa ko hai e hau piki ke fuwafo pe ko fu maia ko ni e tari rere ia e poate ke ngāue whakataha pe moki nau tau ko ia na e whai ai whetu taki kia poastei mantui ko Fane pe poastei pe mo saia holo muia saia ke tu pe poastei pe mo Fane pe ko whasi tua e Fane ai poate ai KAKAI pe ko patoa pe ko ia oeni ai FILI pe o mandu ko poastei ko FILI moia e he KAKAI pe mo nau whaamu ke hu pe o kei nofo pe ai I whafonga lotonga ko ia na whai rewa whetu taki kia poastei pe nawa utonu ki ai o talanoa pe aku tari le rei e poastei ia ai whakakaukau ke ne foki mai ki he poate ai KAKAI o lere makinau tolu manatu yo poreanga lolotonga poastei hange ko whamatala ko whaam ke whakamamat ke maino ko poate ko eni o ku ikai ki ia hare I polo whakangata ia ko uhi ko patoa pe ka ko poate ko eni o ku nehanga tuange whainga maari ki a taha o ku fie kau mai ke tau ngāwe I whakataha e whanua pe a ko pau ke oange hono whainga maari ke ne kau whakataha moki tau tolu e whakaukau ka te tauhanga o whodo ka whainga standard to ka whainga tuunga e toi ki mawahe pe maalungangi I e whonga motu a taimi koe na tā pe KAKAI ki a akilisi ke nau ngāi whakataha pe a hau akilisi o mea mai ka tau tolu ke o mai a mea mo mea koen ko pau ke tau ngāwe whakataha kumi ki he KAKAI o whi ngāi whakataha pe a ko pau ke oangi hono ki I a rea pau ke tau ngāwe I he whainga tāmaki mo whainga maari tou whakataha I he mea kotoa pe o tau whakamo o kai ke pehe ia ko tau whao hakaka uri la tai pe tau hanga whapuriki ka ko unga ko ngāwe
ke taha e tau laka taha mo tau hiva ka e ongo marie ki he fonua ka ke tau lava whaingofua a e tau alu ke whakahoko a e tau ngā oe pia koia tari rerei e poasi ka koe uhi na e whai e nau whakataha ane whiawhi o ne pehe ka pau e maahano time tene mao mai ai whakataha ka koe toenga katoa koe tene maa uia ea ai ngai whakataha koia ka koe uhi ko nau whakataha ane whina me me time ta tau pe pia mo e tau polokalama ko nai whakahoko pia kune koe whamu mai kune tari ea ai whakawhi pia e kau mai ia ka koe e whiawhi pia ane whina ne poaki ai ka o kune hanga o tari rerei pia koia na entosi ai e he whafufonga koia pia mei wahe ono o ne hanga whakamahino atu ai tūkunga o ngāwe osikia verenga e tau whakaamu ke atonga mai e ke ne mau halau maari whi ngāwe ma ai whonua pia koia o kutari ai e poastei ke ne hoko ko whafufonga mai poate mo whakatoka ngā iangi ai ikai ke tau pui pui pe e loka ko unga ke ai pe koe patoa pe e ai pe koe tau timi o ku kana e tukuangi ke he kakai ke nau omai a nau loto mo nau le o pe a whakapapau ia e poate pe toki tukuangi atu lewa entos ki he kakai o whanua koe tau whafofonga ia ki he uanoa uataha tau pe he novema uataha whai ai fili ki he tau e whako ni kahoko pe a koia ko vahe ono ia ko poastei e vahe vidu na mfu matu aki i longa au pito pe a ko whakamalo atu he ma opo mo mau a ngawe a vahenga fitu ko tau e ua ko hiri na e osi matu aki mateu teu pe i he more pure a ngā ia mateu teu a pito a vahenga fulu a vahe fitu ia pe mo ene poate ene ki komiti wha vahenga u taki ai e tuate wata o e foha fogeni o uriti pe a tā pe a ngari e ko e whanau i second generation ko ni i huri ia o ene tamai ko tangata na ngā ue mate aki mo ngā ue mālohi i he whilau ko i ko le rei whakaloko fua ai whanua pao kei mo ui pe a uriti pia ko ne pou le rei apito ki ono foha ke ne hao o tuu whakataha pe mo i komiti ko ia o ku iai a SIAOSI ko ngā ke whaka mo whakatau a ngāhi polokalama pe ko ngāhi ngā ue ko ia ai patoa ko i ke lava le rei a hono ngahi ngafa ngawe ki he kakai o e whanua pia ko ia foto me he tau e ua ko hiri na e whai ai hono sivi te eke ai ke mapuna mai ha whakakaukau me he ni ihi ke fili kantiteiti kana e si whakahoko pe ia e poate ko ini e se ai a e tuate wata e hange ko e ki fefine ko ia na ne hanga whakahoko atu ono introduce o Paula Piveni Piukala ke ane e whiawhi se tita aia ko se tita na hanga o ui ko sekretari pa ko ia mau au pito pa ko teu ko ia o whafonga tonga tapu fitu ko whakamalo lahi atu ki he kainga tonga tapu fitu tau tau fito ki he kainga haa teiho toko mololo pea mo pea kai pe fo ki tofo ai i Enau anga ofa mo anga fato lalo kana hanga teu e ka hoa pe mo ngai tau wala ko teunga lere ko ia honda fafofonga ma alahi pe FAKA'OFA aia ko totaha ko ni ko Paula Piven Piukala ko fafofonga ia tonga tap fitu na rejake mo entosi e poate ke ne fafofonga ma tonga tap fitu pa ko ia ko seti tamuto poka whakamalo lahi ato au ia ki he ngāwe osikia verenga na e whakahoko e he kau me mipa ko ni kai pehe fo ki he kau pou whakamalo lahi au piti ka pau pehe ane po whewhea novema pia ko whakamalo lahi ato ko uia ko e anga o e vare ia tama pia mo e tau whafofonga o ku tauhanga ai o whaki pe teu i mo tanu maki e toko taha ko ni whakaulunganga whakasino ko whakaatamai o si tō atu au pito ia ko e toe pe nia ke ne hu atu fo i talawo ngingila e toko taha ko ni ki wharearea
he ku kai ke toi fihia neongo ugai e kau kantiteiti toki asi hake he mahina e ua moi konga ko e ni pe ko toki hou whaka campaigni mai kana osi ngawe I mai pe e pivenia a hono tareniti ki whare area mei mua o te eki ai ke wawea ai campaign ko ni pea osi toka ai pea moi loto o kakai ia o wahenga fitu pakoia Fakama'Ala'Ala hi atu ki he kau popo ka ia harea whiunga he o atu ka pehefo ki komiti whakawahenga ka pehefo ki he whakafofonga fili o fili e wahe tonga tapu fitu ke ne whafofonga ai wahenga ki whare area I he tau whare area ko ni kahoko pea koia ko tonga tapu walu mahino peka ki motoru na ea o hifo ai whafofonga lolo tonga se mis whakahau o tala no hanga tonu pea moe share moe kau popo koia pe koe komiti koia a tonga tapu walu pea na e whai e whakaamu me he komiti ke kau mai a se mis whakahau pe koe whafofonga tonga tapu walu ki he e tau poate pe koe tau Paati pe koe Paati ai KAKAI pe koe patoa kana e ikai ke ne tari na ne talangi ke taha uku ene FONU mana tui ko tau alu ki whare area o koe ko tau o uku ene FONU pe ko tau taha o sio ka ki tau tolu ko tau alu ki whare area ko tau alu hange ko lau koe ai whakafofonga fili ko ia a tonga tapu walu vasi remsi ko ne alu ki whare area mahono wahenga pea motonga kotoa o kai ko ne alu ki whare area ko sio ki a mono maana hange ko whakamatala ai whakafofonga lolo tonga tapu walu ke nau toki yo o taha uku ene FONU pe ko ai mea taha o sio maana ko whare area hanga maheni mai o e kuohiri pea moe ea uma ki lolo tonga ni o ku takitaha o pe ki loto ko sio maa ki nau tolu fafo itu ko tau whenga ko ni ha e pok fo ke mafuri ai tokanga kau taki hangi ko tō wholofola o sio ki ho nau whatongia ki he KAKAI o FONUA pea ko ia o ko whaka apa-apalahi au pito ki he whafonga lolotonga pea mo ne whakaukau ko taktaha o uku FONU I loto ka kou matu aki popo I pese te teau ai whafonga fili fo o wasi taiamoni ko ene ngawe mahano wahenga o ikai maana pea motonga kotoa pea koi o ko loto ke whakapiriote ai a eku talanoa ki wahe walu he ku tonu pasika ai whakaukau ai whakafofonga fili whewhine koni ko wasi taiamoni ke whakapapau I e whafonga kotoa pe o ku ikai ko whare kumi monu ia pe ko ha kasino pe ko ha whare ta paanga a whare area ko e whare area ko a whare ia o e whei lau ai KAKAI una hugilo toko unga ko e lerei whakalukufua ai whanua pe a mohono KAKAI ko e whakaamuia ai tu I lolo tonga ke mahino o whai hangau e pa ko whaamu ke he e tau kau kantiteiti ke whakapapau iang o ku tau lawa o whahoko a ngahi mea ko ia ke hoi fua ki ai mo finangalo lerei ki ai ai hau o e whanua ikai ngatai POHIVA na e whai ai whakapapalahi au pito tu umai ai komiti a wahenga hiwana au piki mate au pito ia penisimani pia na nau nofo au pito ki a penisimani pia na iai taimi na mauloto ke whamahino ka te nau toko penisimani ko koa TIMI ia pia ko iai e nau tutuni ka na nau ke piki pe ia penisimani pia I taimi na e whai ai ono whapapau te nau lava o mi na e kai ke taria e penisimani ko ia na e whakamawai ai ai o pehe ai e puka ko sea ia o komiti ko ia ko a mea pe mo fleti whanua ko komiti campaign ko ni a penisimani ko ni I hahake ko nau MALO loko eni te nau papaki wai whakataha pe mo nau whafonga lolo tonga ko penisimani fifita pea e whakamawai ai puka manufekai mo ne whakawhisi atu ki he komiti campaign ko ia penisimani
Pea hu mai lewa ki tua o foki mai o mui I he tua ko ia o Timote Tiono Laume Laume ko nau whafofonga FILI ia ki he tongata POHIVA ma ai patoa pe ko Paati ko ia ai KAKAI pea ko ia o ko Fakama'Ala'Ala atu he oskia verenga mo ngai ngawe mo oang ai whainga maari la ke ni ihi ko eni o ko nau kei hoko atu ko kau whafonga ki whare area kana kai ke nau tari ke nau whakakau mai ke nau tolu ki he Paati ai KAKAI ai ko mea mahu ingani o ko whakatonga I ko I he taimini ko I kai ke lava he ni ihi ko ni o tari ha whakaukau ai KAKAI ke whakahuat ke tokoni atu ke nau tolu I Enau ngāwe ka kuna loto pe ke whai ho nau loto mo I nau whakakaukau pia lau ia ko whakaukau ia ai tokolahi ko ia o ku entosi mai ai he wahenga hiwa ia a Timote Laume ke ni hoko ko e whakafofonga patoa ia pia mei tongata POHIVA kai ke whai halau ko via ki tongata hongo he ko tongata hongo ia ko e laio ne mui o siutau asia pe mea I pa filau he ko e kolomotu ataha ia I tongan pea tau pe ko kolomotu ataha ka ko kolomua ko kolomua ia tau pe ko laki kolomua ia o tonga a lapaha pea o ko hau pea mea ai travo mate ngata ako ni ke vei pa pa mo paremia lolo tonga ko paremia lolo tonga ko hoku tau ket ko e kuyua ko ai paremia lolo tonga ta koto ia I he kete taha pea mo e kuyua ko a aku aia ko e fefine ko mere tupou ko hono tunga ane mo oni a Tomasi tau ko Tomas tau o ku tupu ai e ku kui whaere I he ku kui ko ia ko whangpo a paia whaere I paia au ko mere tupou nane whaere e ia a Sione Sione Palu pea whaere e Sione Palu a Meki pea whaere I rewa e Meki a POHIVA tui o ne toa aia ko hoku fuu kāinga mo family ofi ai pare mia lolo tonga ka oku ika ke mapalo pare ma mau he mea family ka o ko popo pese te teau ke he laio ne mui ko ni hopo hake ko unga ko ene unu mai o tu whataha mo KAKAI o fonua pe hange ko lau mo whaka anaua ko e ua ake ni ai tō folofola a ene afio ko e whaka ilonga tō folofola ko ia oku ika ke fi ha mai ki loto ki he loto I whare area ki au oku ne uufi hono langi pe hono fofonga pe hono tau olunga ko unga oku ika ke toi fi sio ke pure anga ko ni ta tau he hou ek pe mo ka fofonga KAKAI pe mo pure anga ko ha hono uhinga ko ne osi to folofola mai aki anga mi ko ka ku to lava le aki ka oku ne to kore mo whakapapau I mai I he TAPU ni ko ne whare area ane afi KAKAI o fonua mo manatu ke whakapoto ange o mo FILI o FILI mai ha KAKAI lelei ke na uhu mai ki he whare ko ini ke tonga I ho mo koloa mo tuhau mo FAUFAUA na de lawe ai ki he lao ia ngahi lao whakanganga na e whakahu atu o ku umatu aki na wawa au pito hono whakauhinga I pia mo lao hono oange one pehe ku ia I kongalahi ngahi lao ko ni whaoang he pule anga o ku nauhanga I ki nau tolu o to tau ataina o whakama'Ala'Ala mari to ai tau ataina o whakama'Ala'Ala pia ku tala I tono no mo tai mausia pule anga ko ni pa koia o ko kore au ke pare mia ko ni sayangi ke o ate ka uia he FILI e LAKA ka pau retire kai puke hono langi na e pare mia pia ne toki malolo ihane to ihane FILI mo ki tala mo fotunga keisi pia o keileka ka o ne lava I o fesi ai futo ako ni ko ia ko unga ko kiai ko popo pese te teawat ke foto e wahenga hongo fulu ona kantiteiti ko ni ko kapeli lanu mata ke ne hoko ko fafofonga ia ma tonga tapu hongo fulu popo pese ti e teau
o uhinga e ku iloi o ku ne mato o tu a feunga neonga ne keisi whakaatamai mo whakapotopoto hange ko tōwholofola ke ne kau atu I hono whakalelei a o tau ngahi ngāu e whakapolitikare piko no tataki o whanua ko e uhinga ia e ko popo pese te te au iai pia ko hange ko lau makainga mawaya mo family of ya me pare mia kitu aya ke ma api pia mo makainga mo mahaa ka ko whakalukufua ke ngāwe e lerei whakalukufua o tau pureanga o ave kakato e ku whalala aku ia kia ka peri lanu mata pia ko ia Fakama'Ala'Ala atu ka ngatai ko vahenga taha na entos mai ngawe poate ai FEMAINO'AKI pia mo Daniela Fusimalo pia mau popo pese te au ke tota ko ni na ane osia o CEO I ngahi tuunga I pure anga pa ngawe malunga pa ko ne ma o tau ke pia ku ia amanaki te ne ha o mo tau ke ko ia ke NGAUE'AKI I tau pure anga ko ni ka hoko hiri a November ka ki ngatai ko vahenga taha o ku ia a sione finau tapu ko sione finau tapu foki hange ko tala noa ki a poastei o kulolo tonga I he paka foki ia ka ko loto ia o e whataha anga mo entosi atu komiti ko ia vahe no ke o mea poastei ko loto ia e kakai hiri ia ai whakasitua I Fane ai loto ko ia hono kainga ke ne tuu ia whataha pe mo koti o nofo I tua kai tue noa kakai ko ia he kai ki tau lava tuang kakai ta ia I hataha ten tai tataki nau tau pia ko tari lele ia e poasi ko whafonga lolo tonga hange ko glau ko sione tapu ko sione tapu foki o kune hapai tahaua ia whai e sivi mo savea mo whaeke o kakai mahino mai ko popula mo loto ia o kakai o hapai tahaua ko sione tapu pia ko mau foto ure ia kene hoko ko whafofonga ma atonga tapu tahaua manatu yo kulotonga ia ia whafofonga lolotonga ia ka ko poate ko ini ko poate tau ataina au pito ia kene faitu tu ni faka konsenis o ikai ke fakai loto ke pehe o kune boktu o fai programa mo malonga o ku ikai ko pehe ia ke tau nofo ke tau sio ko hai o ku ihi loto ke ko unha ke puke mai ke aia ko uhinga ia ku filiation tapu o kai ke pehe ko filiation tapu ia ko fili he Paati ikai ko fili he kakai ia ko ngafa fatongi are vai ia ai poate ai kakai ko no o mai loto kakai o foto pe o atu ke tau sio mo popo kakato kiai mo popo wat ki kakai o ku nau popo ia sione tapu ko to TAHA ia ku mo loto kiai pa ko uhinga ia foto o ia sione tapu ki risi ko ia o poate ai kakai ko uhi ko mau anga information falala anga au pito ko sione tapu ia o popular pe me a hapai tahaua I hapai tahatolu lava ke fai ai siof vave au pito ki ono o atu ko ia o mlika fifita I kahi fo pe a mahal ko toko TAHA peni mei wahe tahe ko osi mau ha anai ngahi information ngahi form mo ngahi mea ko toa pe o fie mau ke apalai mai ke hafafonga o kune fie lere ma ai kakai o FONU pe ko patoa pe ko poate pure ko ia ai kakai ya osi follow up ka toa o me ngahi tohi me ka officer kolo mo ngahi feitu dakta tatawa lulunga o to mo pe mo kawai mo wahe foa ki he toko TAHA ko ini pe aku osi mahino ene mau mono loto aki pe mono mo loto ai kakai ke toko TAHA ko ni pe ko ia foto at ko wahe taha tolu ia ko osi mau aia na e kau mlika fifita I kahi foi e kau entos an po I loto I mena ne kau ia I polo kalama ko ia ane po pe toki puna tu ia ane uhu ene foki ki hapai hiri ai entos ko ia ane po ai tau publika ko e tau whanohonoho ane po pena e follow atu lewa ane uhu ki hapai
Pea ku tala monu atu kia milika i kahi hifo ki ene folau o whiohi mohono ka inga koe uhi koe ngahi takai e lahi i e ngahi otumotu pea mo ngahi a mape folau ko ia ulawa ke tau whaako kaike ko vahe taha na e entosiai pe fotu uai a siu a saia piukala ke te hoko ko whafofonga maia mei vahenga taha wha ko taha nima na e fotu umai a tom whapaya ko whafonga ia ki taha nima pea ko seli tu a kalau lewa na e entosia ki bava'u taha ono pea koe ko taha fitu lewa pe ko niua taha fitu na entosia pe koe foto uki ai a paea fili moi hala ko kina tolu ia ai kau memipa mo kau whakafofonga ko nau loto lerei ke nau tuu whakataha o tākanga nau fohe mo ngāu e whakataha ke langa haki hotau whanua i epok fo o ko ni pako tui ko kakai ko ni te nau lava o li aki mo ui ke langai a hotau whanua kai ke ngata he tau whiewhia kai mokoi ia a ene a fio ki hotau whare area mo tau whare whaulao ke ne mokoi o ha elea ko ene whie mamata ki e kau kau memi pako ia i e pako ia hange ko lau ko tu ia ko he taimini sumu mai e whakawa ku mea mai a whiela ke pape mo e hongono pere whakahoko mai ai tō wholofola o ku ikai ke whie ha elea hene a whio ai wharearea tonga makatunga he tai whie maari e whainga ngāue o ku whai e he pure anga lolo tonga o kau ai mo kau memi pa kakai i he taimini mo kau hou eiki nai whai ki ai ai lave malo ya ene a whio i ene tohi tō wholofola koe uhi koe tai whie maari i he whonga ngāue o ku oange e pia koia o ku whakatauange pe e kakai o e whanua te taulava o teke mo poupou ki he kakai koni ko nau lototo ke nau piki whakataha i he afo o mooni hange koe lau koe i he alu koe o e whakamāma na e pehe e whakamāma koe afo koe o ku whalo koe afo whakalangi ia pia whie mauha ni mai a ku maa ni ma maa oni ni ma whaitotonu ni ma ofa koa nima o kune loto aki mo mate aki ke ne piki FAUFAUA i he maia koe ni ka tau lava o langa hafonua ka pau e kai te ikai lava langa hafonua ia pia koe ni ihi eni ko nau tukupa ke nau FAUFAUA i he maia whakalangi pe koe afo whakalangi koe ni ke ngāwe mate aki maho tau fonua tau osi ilo e ki lau tolu ia ai tūkunga koe ia kakai ko nau holomoi pia mei he poate pia tau osi ilo lere iai sayangi ke tau to'o he tau ke whanonga he wā i hala o te ke tau wau kiri he iku anga ke whakalere i ko ngā sayangi a ikai ke tau hake ha hakau pe te tau ngoto i he moana iha a tau toki iau o ngoto ka tau toki whaka isi ko ia ulawa ke tau whalere i atu o atu ngahi me asivi ko ni o fotu o atu ki he kakai o e whanua nau tari whie maari ke o mai afo ko ia ke whalo ia ke hoko ko mea sivi maaini ihi koni e kau mai pia ko ia ko holomo ia ai koa tim mei he ngau e whakataha moi kakai o nau aipe e nau tolu e nau Paati ko Paati ai kau whakafofonga ke nau ngau e maa ke nau tolu ke nau kumi ha kakai ka koe kakai o ku nau tuu whakataha moi kakai ka pau na mo whakato ngai FONU aloto FONU motua ane po pia whewhe ai e tau wau ki he aho koe o ke aho fili koe i Novema kai te tau tae hake he whiewhia koe uhi koe ngahi ngāue ulawa ke whahoko hake koe lau koe whakaiwi ai o e kakai e whaipe e kakai kau tau whamalo ki he ene afio ko ene whinangalo lerei ki ene hanga o pehe whoki he tolai koe tau wholofola koe he whakaawa koe tī koe i tokua pe koe ki whakaai koe ai peke sia kakai whanua ka i he tao mai o e tō wholofola hono ua o kune whakapapau i ai ki he kau minista he koe tō wholofola ulaki o si pe tō wholofola ulaki ia alu e ai pure anga ia ke mari nei whai wawau ta pong mo whakatapu
nau alu na tohe katoanga kakai ke nau nofo ke fai ai fau o e lao ai tari fola ke uhinga mololoto moongo ke finangalo ene afio o kuyai ha uhinga lelei pe kuyai ha mea kui ko loto la vea ya mo afaka tomala mehe pule angaka nau alu ki nau to e nau whakawhiewhia mo e nau alu i he kātonga kaito e kehe ia pia mo e mea koe ni oku hoko oku nau hanga o omai a ngahi ngāue o i kai ke whenāpasi ia mo e whinangalo o ene awhio pakoia hange koe lau sayange ai taofi kei taimi ai pure anga lolotonga nau kore i wawa upe mongai fitu ke oange ho nau whainga maari ke hoko atu hono whakaosi enau ngāue ko e hange koe lau ka pau ku tō wholofola mai ene awhio tai fie maari e mosio ki he awawa ngahi lao mo i hafua o kumo fatu pea tala noa mai a ene awhio ko uhi ke mou ofa he kakai pea ofa i he fonua ka uhi kai ke mou whakahoko o mai e taere maa usia pea mo kai ke lerei ho mou whahoko whatongia ene whahoko mai o kuawawa ai ngahi lao whakanganga o ange pea koe ke maa opo i kai ke maa pea whawheu ia o kumohanga e mou toria to'o ai o whakasi ia ai ngahi i tau ataina o whakamau anga ki ene ngau e whai i he ngahi lao ho mo whahoko ange pea ku awhio mai e tu i ki ho mo fua whatongia whakatamulu pea ku nehanga o awhio pea ku nerea mai kakoi kakai o whanua o ko whaamoang hei kai peke ulongo pea hei kai ke u situa me hono omi kia teki tau tolu ke tau ilo ai mo oni hange koe lau koe ua ke ai tō wholofola o kune kei whakapapau i mai peka tau tolu o ku i kai le rei ai kakai o ku nau iloto i he pure anga i he taimini o kune kore whamata ato mai ke kakai whanua ka koe whaunga pe o tau fili ai kakai le rei ke ave kiloto koe tau tuu whakata hange koe lau whaari mai tama mo ene fu mata i tohi mo ene fu si wolo mo ene fu paanga mo i hafua e ngai tawhakehege ka o kau iki a tau ngahi ngafa whatongia mo i kakai o tau omi ka koe kakai whaito tonu ia o ku tau hange ko lau o ku tau aapa ki he ngahi whiri ai kakai ka o ku tau whie mau ke nau mahino ai whinangalo o ene awhio ke tau whiri whakapoto pa koe lerei tahain ko nau show up mo nau lotolahi te nau pipiki ki he area whakai kovinani te tau whakahoko o amanaki ke tau hoko to aki ki he te mi hoko e pakoia whamalo atu atiki motolu ko e tau polo kalamaya ane po mea koe ke mahino ki he tokolahi o ku ikai ko nau tolu o ku nau pure koe kakai o ku nau pure pakapau whakatangi atu ai kakai ki he ngahi ngaue o ku nau whaamua o tonu ke nau mui ki ai ko mea taha ke honga whamanatu i atu o koe tau whiri ko ni ko whiri whakasiasi whiri whakawhamiri pe whiri whakakolo pe whiri whakamaheni ko tau whiri ko ni ko tau whiri whakalukufua ke lerei ma ai fonua o ku ikai ke tau lava ke tau hiwa ko inga ko e talamai e pe ko pi ke tau nofo i heka ko tau whiri ko haho o whai tūtuni whawhoi tui pe tau oma ia ke tau sio moia i he whakatokolahi pe e whenapasi pe ikai ke whenapasi pe koia o ko whamalo atu ke motolu he lava ai tau ki i polo kalama ko ni i he whiawhini tau whakatau ange pe te tau lava whau hapure anga ke mokoi pe hoi fua ki ai a wharelahi pe a mo ha moheof ke nau lava ha erea mai a ke tau lava o mata ia tonu a hono blangi pe hono fofonga i he tō wholohola mai hanga tonu ka te tau tolu ke tau mau koloa pe a mi ai ka koe pangofo o ku fuulahi au pito ai tau pehe i he whamatala mahino ngofua ai tono no ai pure anga o ikai ke toi lava ene afio ke ne tuuhanga tono mamata ki mamani me ngahi mea kua omi he mamani ko ni o tuku aki iai a hono fonua hange koe lau
Ko me ai ko na uhinga kia akilisi ke tukuange ai mafai falere fonua ke nofo ia I loto e ke se ti ke ko pule anga kaya hapolo parema e tuhu kotoa ke paremia oi fonua ka ko ahoni foki o ku tau kakalo he taimi tau fai ko ia kai ave kotoa pe ke ngari vare ai tu oi fonua ko tu ko I he taimini o fa amuia ke fa foki mai ke tau hapai o na to lalo hane to folofola o ki ma o ke hapo I he mame taha pe fa hoko haki ho tau fina ngala a tau fatongia ke moko I ki ai hono fina ngalo hange ko lau ko tau programa ya ane po programa FAUFAUA pe ke hoko hoko to pe e tau ngahi programa hango e lau ia ngahi me o ku loto komiti ke u Fakama'Ala'Ala ia ngahi me o nau ke tuku pe ke toki omi I hono taimi tonu ka ko ofa ke tiki motor hange ko lau a kai ke lava ke tau mapuke ai ngahi lau mari e fia o tau mau ko famon ke tiki motor ko KAKAI lelei tahani o tau mau I he taimini ko ha uinga ko pe ko KAKAI lelei tahani e ko KAKAI ni unau tari ke ngau fa taha mo tau tolu KAKAI o kunau osi palo mesi pe ke nau ngau o ata mai ki tu a ke tau sioki ai kai toi pau e ke toi o ko ke toi pe ke toi fufu I hame pe toi tau pui o hange ko team ke tau fiu he whakaongongo pe tau whakamamahalo mo vavalo pe ko ha ko me e fai mo hoko ka ko tau me fai ko tau oat ke na o mai e tari ui ka tau tolu o mai ripoti ke ngahi me au hoko motokoni ke tau ngau falufua ka ko lelei ma ene afio ke ne foto aki ki Mamani ko hono pure anga ulahi e KAKAI mama whaka atamai ke whakalere e pure anga o tupo moho e kakoia o ko ofa tu ka tiki moutolu hange ko lau ke atonga mai e ka he kai ke tuku ai e tau ngawe ka uarewa ko toki ai one ko tau ngahi fofonga po tau ngahi matatakta pe a tuku ai e tau ngawe ka tu hoko atu ko tau hako I hono whahoko neongo pe ko ha ai tu unga oku ke iai ka oku ke lava ke tokoni ke ngawe oku tau tokoni hango lau ko lau fugi ai tohi matolu ka oku ke ihe tauhi oho kāinga oku ke ihe ngawe pe aho otua oku pe he e tau ngawe ko tau ngawe ko ki ho tau kāinga whakamanatu iange o ke tae ao ngaia o afio mai ai otua maf pe me langi pe oku ni hanga o whaka ao ngai ki tau tolu ke whahoko aki a ene ngawe ko otua oku tu mea ai lerei kotoa pe ko te volope ko se tani oku tupu ai kovi kotoa pe te kapau o kumbo usio ke pure anga koni o ku lahi e kovi o tai fie mari e ki ai finangalo o ene afio pe mahino mai o fu lahi au pito e na falala ki a setani o tau fie mau ke fafoke a fonua ki a tuunga e lahi ai lelei ka mawai mo e ki ko koto kula noa e tau ngahi ngawe pe kapau te tau piki ki he e ki te nehanga o taki ki tau tolu hange ko sa me ua tolu he ko tau hia si hoa he i kai te umasiwa aua ka pau te tau te mafuri ke tau hiki tau tolu e a whanua hanga pure anko ni o nau o ke tau he si aina o koe ke nau tui o tua mo ui te nau lahi haka aisi ki nau tolu mo nau lahi omi ngahi mea o ku i kai ke lelei ki he whanua pe hoko ai ngahi palparema ai ni asi koe i he taimini he koe lao ya si aina ko money is the power ya ko power is the money e ko na mo uia ke whakatupu pa anga pe ko ha fai ga fonga e huma ia pa anga ko me ai ku lau ka ko ki tau tolu ko power o tau o tua mafi na momo ki ai o tau fonua ke ne hanga o tataki mo malu i ki tau tolu pe me olunga mo ne tataki he ko ha ko fonua whakaluku fua kawa ko mo au ko me o fafungani o tua pe ko ene whakatupu ko toa kapau te tau sai pe ki tau tolu mo tau ma oni ko whapapa watu e toki whakawa e o tua ke hange o whanau e koloa i e whonuani ka te tau mau tāpua kei ka koe uhi koe kei huluni a kakai koe uinga kia tupou ni ma o tau kei palparema ko hono fushi mo hono whakatua i ehe hou e ki mo kau maalunga koe i olunga i honau re wolo koe uhi koe nau sio koe aito tonuke koe nau sio lalo kia te tau tolu ka oku tāpe mo alu taimi oku i kai ke nau ilo a ngahi mea o hoko mai he amui ka totonu ke whakatalatala
hange ko lau akilisi o ko toi omi pe mo ka venga ko ya e puli anga ko ni ka ko ke na lava o tui farere fo isu ko ya ke lau pe ai wa ko ta whakatala e FONU ka tau lava ngā wei ke ia ha whahinga mauanga mo ui lelei mo maa e o mai maa ki tau tolu e FONU ko ni mo no ngai tāpua ki whakalangi o mai he tamai mawhika te tau tolu o whātua te mau tolu malo apita ho mo mea mai kwa wasat masima pe me foi piliote mo tau polokalama update tau ngai mea o koko tongani ko aho malo lo ni tongani ko aho falaite ka ko e hanga lau ka ko hili e hon hoko atu i tau ngai ngāwe ki he ngāhi polokalama hoko pe update pe he kaito malo apita mo mea mai ka mo mea